Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak damkhawm cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 November ni 18 sim lamah cun SAC vulhmi Kate hriamkai le Assam Rifles an kap aw. Min Aung Hlaing China ihsi a ra tlun hnu drone an lei bet tum. Yiu khuapi ih operation tuah rerotu SAC ralkap in mi pali an that, khua paruk an urkang zo. Bamaw le Mumauh khuapi karlak Khuanamaing hrawngah kah awknak a sosang. KIA lak ciami SAC lam in laksal tumin ṭan an khawh. Cun Hlah peng Leihsin ṭawng khua ih workshop pakhat ah SAC vanzam ih bom an thlakmi a tla puak ih mi pakhat a thi, inn pathum a siat. Kutkhain khuapi ah zanṭim lai ah SAC vanzam ih bom thlak ruangah thla 2 mi naute le a nu telin mipi pathum an thi, mi 10 in hriam na zet an ngah. Russia ram kahnak ding hrangah USA tuahmi ralthuam hmansiannak Ukraine in a ngah thlang timi thuthang pawl le nikhua thuhla update a simi Cyclone Manyi ralrin peknak, cun a netabik ah tuini ramsung le leitlun ih sui man le sumthleng ret pawl kan run than ding. SAC vulhmi Kate hriamkai le Assam Rifles an kap aw. Sagaing ramṭhen Tamu peng tlun lam India Myanmar ramri tluan ih bukhuar SAC vulhmi Kate hriamkai bu a simi PLA le India Assam Rifles karlak ah November ni 15 ni ah kah awknak a suak tiah tualsungmi pawl in an rel. Mindaci khua ih khuasa Kate hriamkai pawl mi pathum cu November ni 15 ni ah India ram lamah an tlan lut ih PLA le an ṭuanpi pawl in an vun hualnak lamah India ramri an va lan ruangah kah awknak a suak a si. Zing lamah ṭum khat, sim lamah ṭum khat an kap aw. Zing lamah Assam Rifle mi pahnih in hriam an tuar. Pakhat cu a liang ah a si ih pakhat cu a cawn ah. Sim lamah kah awknak a suak sal ih Kate hriamkai pali an thi. Assam Rifle pakhat khal a thin hnaka an ngah ih a thi, tiah ramri um mi pakhat in a rel. Hi ṭum kah awknak ruangah Myanmar rammi raltlan pawl cu Assam Rifles in hmun him ah an ṭhawnter thluh ih sahimnak hrangah tiin an phone pawl an kolsak, zarhkhat hrang curfew an puang cih, tiah raltlan pawl thawi a naivaimi mi pakhat in a rel. SAC vulhmi Pyu Saw Htee, Shanni National Army, Tago Naga hriamkai le Kate hriamkai PLA pawl hi Tamu peng Minta khua le Chunpinta khua bu an khuar ih an lakih hrekkhat cu India ram lamah tlan lut in Assam Rifles kut ah an va pe aw ṭheu. Kate hriamkai pawl hi 2010 so ah Kali peng sung tiangah ra khuasa in an ra vok lan len dah nain Chin nu an thah thubuai ihsin Myanmar ralkap in an rak dawi suakmi kha an si. Min Aung Hlaing China ihsi a ra tlun hnu in drone leibet an tum. Myanmar ram thuneihnak latu Min Aung Hlaing China ihsi a ra tlun hnu ihsin thlaicinnak le runsuahnak lam hnaṭuannak hrangah tiin kakip ih hman theih drone pawl leibet natsat an tum thu Naypyidaw ralkap thuthang hram cun an rel. November ni 8 ni ah khan Min Aung Hlaing in China ram Chongqing ramṭhen ih thlaici cinnak cetzung le drone tuahnak cetzung a va fan hnu in thlaicinnak le runsuah hnaṭuannak hrangah drone nasa tak ih hmang dingin drone zirfiangnak le leinak agenda thar a run tlun lala tiah theih a si. Chongqing ramṭhen a va fan ṭum ah hin Shangwei Aviation UAV Firefighting Drone Company Limited, Weima Agriculture Machinery Company ti pawl le company cetzung dangdang a palkual vivo. SAC lam cun thlaicinnak le runsuah hnaṭuannak hrangah hman ding a si tiin an rel nain tui an lei ciami drone dang pawl khal ralkap ralthuam tuahnak kahpahsah hmun pawl ah raldonak hrangih hman theih dingin an thuam bet ih bom thlaknak hrangah a phunphun in an sawngbawl bet rero a si. Tubaite Kachin ramkulh Mumauh le Bamaw peng karlak do awknak ah khan 120 mm pukpi mu phur thei drone tum pawl nasa takin an rak hmang thok zo ti a si. Yiu ih operation a tuah rerotu SAC ralkap in mi pali an that, khua paruk an urkang zo. Sagaing ramṭhen Yiu peng ih operation tuah rerotu SAC ralkap pawl cun Yuabuji khuami pathum an that ih Pankung Musung khuahnar ih mi pakhat an kut tuar in a thih tlunah khua paruk rori an ur zo, tiah mipi ralkap lam in an than. Yi-U peng ih ramnawr ih operation tuahtu SAC ralkap 180 cun Yuabuci khuami mi pathum cu an kaih hnuah an that. Pankong mu sung khuahnar ih dawr nei mi pakhat khal drone ih bom an thlakmi in a ngah ih a thi, tiah thei a si. An urkangmi khua pawl cu Mongdaingpin, Sesung, Yuabuci, Cuhtheing, Kalinzin, Ṭattit khua ti pawl an si ih raltlan khuazat hi khua 15 an kim thlang. Tufang hi SAC operation hin Taze le Kanbalu pengri ih Ettaw khua, Tekung khua, Kabu khua lam an thleng zo ih Yi-U cu an suahsan. Khuasung zohman an luh thei hrih lo ruangah Yi-U peng ih thihlo zat le inn lo an siatsuah zat cu hliahfiah ih theih a si hrih lo, tiah raltlan mipi pawl in an rel. Bamaw le Muhmauh khuapi karlak Khonamaing hrawngah kah awknak a sosang. KIA an lak ciami SAC lam in laksal tum in ṭan an khawh nasa. Kachin ramkulh Bamaw le Muhmauh khuapi karlak Khonamaing hrawngah tuisun November ni 18 ni cu do awknak a sosang zet ih SAC lam in raldo vanzam hawi in nasa takin bom an thlak ih KIA an lak ciami khuapi pawl lonsak sal tum in ṭan an khawh nasa, tiah KIA thuthang hram cun an rel. Kah awknak hi tuizing zingpit ihsin a thok ih SAC lam in jet vanzam pahnih in Bamaw le Muhmauh karlak Khonamaing hrawng cu cip seksek in bom an thlak. Khonamaing hmun ih kah awknak hi October thlathar hrawng ihsi an rak thok zomi a si ih thla hnih lai an awh zo. Tuizing zinglam nazi 4 hrawng ihsin zanlam nazi 4 tiang kah awknak a nasa zet. Ke ralkap in siseh, tlun vanlam in siseh, nor natsat in tum. Muhmauh le Litongkhun hmun cu KIA kut sungah a um lai ko, tiah KIA thuthang hram cun an rel. May thla ni 7 le ni 8 ah Muhmauh khuasung ih palik sakhan le ralkap battalion cu KIA in an rak la ih August ni 19 ah khan khualeng ih Khamaya Litongkhun khal an rak lak bet hnuah Muhmauh khuapi zaten KIA in an kut hnuai ah an ret ringringmi a si. Cunhla peng Leihsin Daung khua ih workshop pakhat cu SAC vanzam in bom a thlak ih mi pakhat a thi. Sagaing ramṭhen Cunhla peng Leihsin Daung khua ih motor workshop pakhat cu SAC vanzam in bom a thlak ih mi pakhat a thi, tiah thei a si. November ni 17 ni simlam nazi 4 le minit 20 ah khan SAC vanzam ih thlakmi bom cu Cunhla peng Leihsin Tawng khua ih motor workshop ah a tla puak ih mi pakhat a thih tlunah inn pathum an siat thluh. Kah awknak a um ti le si lo, vanzam in bom a ra thlak ve ringawt. Y-12 vanzam in a ra thling thla ta ciamciam ih cuih hnuah jet fighter in bom a ra thlak sal. Bom a tlak ngahnak motor workshop pakhat sungih ummi motor zate le inn pathum an siat thluh. Mipa pakhat a thi tiah kan thei, tiah Cunhla Kanbalu ih cangvaihnak hohatu pakhat in a rel. Hi vek thotho hin November ni 16 ni khalah Cunhla peng sungih Yuakungci khua cu jet fighter in bom a rak thlak dah ih inn pathum an kang ziam dah a si. Kuatkhain khuapi ah zanṭim lai ah SAC vanzam in bom a thlak ruangah thla 2 mi naute le a nu telin mipi pathum an thi. Mi 10 in hriam an ngah. Shan ramkulh saklam Kuatkhain khuapi ah zanṭim laifang ah SAC vanzam in bom a thlak ruangah thla 2 mi naute le a nu telin mipi pathum an thi. Mi 10 in hriam an ngah tiah theih a si. Thil thlen dan cu mizan November ni 17 zan nazi 11 le minit 47 cekci ah Kuatkhain khuapi number 3 veng le number 2 veng karlak ih China Christian biakinn kiang ih mipi inn pakhat parah SA vanzam ih bom thlakmi a tla puak ih inn tam zet an siat hlei ah thla 2 mi naute le a nu le kum upa pakhat cu a hmun ah an thi cih. Mi 10 in hriam an ngah ih an lakih pasarih tla cu thihphan um dinhmun ah an ding a si, tiah tualsungmi pakhat cun a rel. Shan ramkulh saklam ih Kuatkhain khuapi hi 10/27 operation lai ih TNLA an rak lakmi khuapi a si. January ni 7 ni ah khan a khuapi zaten an luak fel thei ih SAC lam cun hraphria takin vanzam thawn catlawn bom an thlak ringring ih mipi khal an tuahmawh tam zet thlang tiah thei a si. Leitlun thuthang. Russia ram kahnak ding hrangah USA tuahmi ralthuam hman siannak Ukraine in a ngah thlang. Russia ram sungih kah luh dingah USA ram tuahmi ralthuampi pawl hmansiannak cu US in Ukraine hnenah a pe thlang tiah American ram thuneitu pawl in mizan sun Sunday ni ah khan an phuang. Ukraine khal in tunai ni rei lo te ah khan hla ralkahnak ralthuampi pawl Russia kan khilai thlang ding tiah an rak than ve dah. Ukraine President Volodymyr Zelensky in thlarei nawn siannak a rak dil reromi cu US President thar ding Donald Trump a kai hlan thla hnih duh ah Biden a cozah in official in siannak an pe cu a si. North Korea ralkap in Russia an bom hnu ihsin USA ram khal in tu vekin siannak a peknak a si. Russia in North Korea ralkap a hman rumro thlang cun Washington le Kyiv khuapi khal an thin a thir deuh a si cek ding tiah leitlun ramkhel thu thlirtu pawl cun an rel. Ukraine President Zelensky cun ralhla kahnak missile rocket hi ṭongkam ih kahsuah theih thil a si lo. Mi cun siannak an ngah zo tiah an ngan celcel nain hi rocket pawl hi anmah le mah thu pe aw in an fial aw mai ding a si. Hi vek hi thusuah tuah lam thil khal a si lo tiah paukhauh le mei nei zetin a rel. Hi thu thawi pehpar aw in Russia lam cun sonnak aw aan zianghman an suah hrih lo nain a hlan ihsin Ukraine ih ralhla kahnak missile rocket hmansiannak an ngah hi cu do awknak sosang sinsin seh ti thawn a bang aw tiah a rak rel dah. Cun Russia tlangsuak hnuai ih ramtam huap pehtlaihnak committee hotu sang Vladimir Dyatlov cun hi thil hi cun leitlun ralpi pathumnak rim a nam nasa ke tiah vokhan in a rak ṭong cia dah. Pu Trump hin Pu Biden ih thutluknak hi a sut kir ding maw, a feh tlangpi ding ti cu rel a har nasa. Joe Biden ih senior officer pakhat khal cun hrilawk result a suah ih Pu Trump ih nehnak a co ve tein kan term tangsun te hi Russia hrang ṭhahnem zetin kan hmang ding tiah a rak sim dah fawn ih Donald Trump cun Ukraine Russia buainak meikang hi American ram hin hliau sinsin dingin a rak sem alh rero a si tiah a rak rel dah ta si khawh. Ziang le bang vivo kung maw? Tui caan ahcun nikhua thu update, Cyclone Man-Yi ralrin peknak kan run phuang ding. Tuisun simlam nazi 1 le minit 30 ih satellite ihsi data don netabik vek a si le Bengal tikel nisuah thlang lamah thlisa hnget lonak a suak thei ih November ni 26 ahcun cyclone tenau ah a cang thei tiah an sim khal. Hi thlisia ih huvang in tipi par ih a hut sauh dingmi khuadur le nisuah sak lam ihsi tangzil rung zuang suk ding pawl an ton awk ding ruangah November ni 26 ihsi ni 30 karlak ah hin Myanmar ram pum ah hmun bawhkan in van awn in ruah a sur thei, nimthlakau le ṭektla rialruah tiang a tlung thei ih tlunah thlihrang khal a tel thei tiah an than. Tuiṭum ih India tipi tlun lam in run paltu ding thlisia hi a hmin ah Cyclone Man-Yi an ti. Philippines ram cu ziangmaw cin a run hrut thok zo. Tuah hin Myanmar ram lam in run pan hrethro cu a si phot ih thlaram ruah in sum cek ding tiah a zum um. Fanghlawm caan lai le rambuai ruangih mai inn lo suahsan ih raltlan mipi kan tam laifang a si. Lo thlomi le mipi kan rak timlam cia theinak dingah nikhua update kan run thannak a si. Nikhua thu rak sim khal hi cu za ah za a thleng dik cekci ding ti a rel theih lo. A netabik ah tuini ramsung ramleng leitlun ih sui man le sum thleng ret pawl kan run than ding. Myanmar ramsung sui ret tlangpi cu Academy Million a khauh sui hi ting 59,050 in an lei ih ting 60,050 in an zuar suak. Rangoon ramṭhen ih sui sertu pawl pawlkom a simi YGEA ih ret khiah dan ahcun ting 52,023,145 cekci a si. Leitlun sui ret, sui ounce khat ah US dollar 2,592. Sumthleng ret pawl, A hmaisa kan rel ding hi an leinak a si ih a neta hi an zuarnak a si. US dollar 4350, 4450, Euro paisa 4570, 4700, British sterling pound 5490, 5630, Australia dollar 2810, 2890, Japan yen 28, 28 le pia 75, South Korea won 3 le pia 10, 318, India rupees fang 51 le pia 25, fang 52 le pia 55, Singapore dollar 3310, 3380, Malaysia ringgit 970, 1000, China yuan 600, 617, Thai baht 125, 128 le pia 75 ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah kan lungawi. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.